Dí recordja is mé ón ó garmide, Drastal mé ar College Firste in Millforste. Drastal mé ar College Waróí chumhain ar chuirsa A faoi gá agus chuirsa B amháin. An is fearlam faoi mar fréise sa géalteach ná gur bhfuil mé le géal nua agus thugamid cards lena chéile a bharthaigh go deá. Fic mé cés é airis, mar chuidí sé lom a chud géala go dheosú go mór agus sppraigh sé mé é loirt a an lá. Sin an ggólas é táhachtach an géalaigh a bheith agat, mar lá tá nuúin tá géalaigh ag bóirí as cimse sna scolanna sna hoscolanna agus go háirithe san ástaíocht. Faoi láthair tá méid Johnny Stadger ar an star in Ollscoil na Banríona ach tá deas go fáil agam mar chuid géalaigh úsáid sa chum an géalaach san ollscoil. An rud is fearlam faoin géalaigh ná gur bí ar deangad túis í agus mar sin de nascann sí muid le daoine ó an cearn agus pobl den ealainn seo. An seanachil is fearlam ná is jazz a bheith táhachtach agus táhachtach a bheith jazz. Gur mágah.